Bazen hayat karşısında ne kadar küçük, ne kadar çaresiz olduğumuzu düşünüyorum. Haklısın. Gerçekten öyleyiz. Sanki bir oyun dünya. Bize yazılanları oynuyoruz. Kavgalar, gürültüler, aşk. Şimdi her şey sakinleşti. Herkes evlendi. Bakalım bundan sonra neler olacak. Tek istediğim huzur. Yaşlanıyor muyuz ne? Galiba. Abi, üzüldün mü? Ya yok bacım. Benim bacım evleniyor. Nasıl üzülür? Ne yalan söyleyeyim. Ben biraz üzüldüm. Yoksa istemişsin. Yok abi, ondan değil. Seni yalnız bırakacağım diye üzüldüydüm. Ya yok bacım. Sen evlenip evini bileceksin. Beni merak etme. Biliyorum abi. Hani öyle çok uzağa gideceğimden değil işte. Ne bileyim. Sen bana ne anamın ne de babamın yalnızlığını hissettirmedin. Hep arkamdasın diye güven duydum. Gene buradayım bacım. Gene buradayım. Bak abim burada. Sen mutlu olduğun zaman ben kendimi daha iyi hissedeceğim. Biliyorum abim. Anamla babam da bu günleri görseydi sevinirlerdi değil mi? Evet. Sevinirler. Bana yaptıkların için sağ ol abi. Hani sen olmasaydın bu günleri göremezdim belki. Hakkını helal et. Helal olsun bacım. Allah seni mesut bahtiyar etsin. Hiç dert yüzü göstermesin. Hep mutlu etsin inşallah. Amin abi. Bir gün bana hayatın anlamını sorarlarsa tek söyleyeceğim aşk. Birini sevmek, onu hissetmek, onunla yaşamak. Ben sert iklimlerde doğdum. Sert iklimlerde yetiştim. Coğrafya ve iklim yaşayabilmen için önce seni kendine benzetiyor. Bir gün bir insana bu kadar çok seveceğimi söyleseler asla inanmazdım. Ama bir gün bu sert topraklara çok güzel bir kadın geldi. Coğrafyayı da, iklimi de değiştirdi. Bu kadın sert adamın yumuşak bir tarafını buldu. Ve onu sevdi. Bir kadının erkeği sevebileceği kadar çok sevdi. İyi ki de sevdi. Yumdum gözlerimi. Karanlıkta sen varsın. Karanlıkta sırt üstü yatıyoruz. Karanlıkta bir altın üçgendir alnın ve bileklerin. Yumulu göz kapaklarımın içindesin sevdiceğim. Yumulu göz kapaklarımın içinde şarkılar. Şimdi orada her şeye seninle başlıyor. Şimdi orada hiçbir şey yok senden önceme ait ve sana ait olmayan.